Apha siyacelwa ukuba sifumane ulinganiso lolwahlulo luka-sin theta no-cos theta lwamaqondo alandelayo. Xa u-theta engu-pi ohlulwa-hlulwe ngo-3, engu-2 pi ohlulwa-hlulwe ngo-3, engu-4 pi ohlulwa-hlulwe ngo-3, naxa engu-5 pi ohlulwa-hlulwe ngo-3. Ndiyacinga ke ukuba inoba la maqondo akwimo ye-radians. Sizakuthi sisebenzise esi sangqa sethu sikhethekileyo esi sibizwa unit circle. Sisebenzisa esi sangqa kuba sona siyasebenza nalapho uSohcahtoa angakwazi ukusebenza khona, umzekelo xa iqondo lethu u-theta emkhulu kuneqondo u-90. Lena indlela iyanceda nasekubeni sibe nomfanekiso wezibalo. Into esakuthi siqale siyenze kukuba siqale sitshintshe la maqondo wethu abe kwimo yamaqondo ebizwa ngokuba degrees kuqala. Siza kutsho sikwazi ukulinganisa apha kwesi sangqa sethu. Loo nto ithethe ukuba siza kutsho sikwazi ukuba nomfanekiso wala maqondo sithetha ngawo. Okokuqala masitshintshe u-pi ohlulwa-hlulwe ngo-3 okwimo ye-radians simse kwimo ye-degrees. Siza kuthi sibuze ukuba zingaphi ii-degrees kwi-radians. Siyayazi ukuba xa une-degrees eziyi-108 uye ube ne-radians ezilingana no-pi. Loo nto ithethe ukuba u-pi no-pi bazohlabana. Sokuthi sishiyeke no-108 ohlulwa-hlulwe ngo-3. U-108 umhlulwa-hlulwe ngo-3 ulingana no-60. Loo nto ithethe ukuba iqondo lethu lilingana no-60. Loo nto ithetha ukuba u-pi ohlulwa-hlulwe ngo-3 okwimo ye-radians ulingana no-60 okwimo ye-degrees. Ngoku sino-2 pi ohlulwa-hlulwe ngo-3. Ujongile nje uzobona ukuba le nto iyafana nokuba ngu-2 ophindaphindwe ngo-60. Loo nto ingathi isinike nje iqondo elingu-60 ophindaphindwe kabini. Kodwa ke ukuze sicacelwe yile nto, masithi senze isibalo sethu njengesiqhelo. Sizoba no-2 pi ohlulwa-hlulwe ngo-3 radians aze aphindaphindwe ngo-180 oku-pi radians. U-pi no-pi bazohlabana, u-radians no-radians bahlabane kwakhona. Siza kuthi sishiyeke no-2 ophindaphindwe ngo-180 wazohlulwa-hlulwa ngo-3. Loo mpendulo isinike u-180. Loo nto ithethe ukuba u-2 pi ohlulwa-hlulwe ngo-3 okwi-radians ulingana no-120 okwimo ye-degrees. Ukuba uyajonga u-4 ohlulwa-hlulwe ngo-3 waphindaphindwa ngo-pi, ungathi nje ujongile uthi ulingana no-240 degrees. Kodwa ke singathi sizame ukuqinisekisa ngokwenza isibalo sethu phantsi njengesiqhelo, sijonge ukuba ingaba ngenene impendulo yethu iza kufana no-240. U-4 pi ohlulwa-hlulwe ngo-3 okwimo ye-radians umphindaphinde ngo-180 ohlulwa-hlulwe ngo-pi ulingana nabani? Eneneni ulingana no-240 degrees ngoba u-pi no-pi bayahlabana, nee-radians nee-radians ziyahlabana. Eyokugqibela ke ngoku iqondo ekufuneka silitshintshile ngu-5 pi ohlulwa-hlulwe ngo-3. Zininzi iindlela esinothi senze esi sibalo ngayo. Okokuqala ungathi sino-5 ophindaphindwe ngo-pi over 3. Loo nto ithethe ukuba sino-60 ophindaphindwe ngesihlanu. Okanye ungathi kwakhona wenze ngale ndlela kudala sisenza ngayo, le yokuthi sibale phantsi. U-5 pi ohlulwa-hlulwe ngo-3 okwimo ye-radians uze umphindaphinde ngo-180 okwimo ye-degrees ohlulwa-hlulwe ngo-pi radians. Sakuthi sifumane bani? Siyayazi ukuba u-radians no-radians bazohlabana, u-pi no-pi bazohlabana. Sakuthi sishiyeke no-5 ophindaphindwe ngo-180 degrees waze wahlulwa-hlulwa ngo-3. Loo nto ithi sinike u-5 ophindaphindwe ngo-60, sitsho sifumane u-300 okwimo ye-degrees. Njengoba siwatshintshile amaqondo wethu, kuza kuthi kube lula ukuba nomfanekiso, sizakuthi sizobe amaqondo wethu sakugqiba sisebenzise inkcazelo yesangqa sethu esikhethekileyo. Sisebenzise unxantathu kwakhona ukuze sifumane amacala namaphawu ka-cos theta no-sin theta. Masiqale ngo-60. Iqondo u-60 ukhumbule ukuba u-sin theta kuqala no-cos theta balingana nomlinganiso ka-y ukanti bakwalingana nomlinganiso ka-x balandawo umgca weqondo athi agqithe umda wesangqa kuwo. Loo nto ithethe ukuba apha kule ndawo ndizoba ichaphaza khona, u-x wethu ulingana no-cos theta, aze u-y alingane no-sin theta. Kodwa ke utheta wethu apha ngu-60, loo nto ithethe ukuba sizoba no-cos 60 endaweni ka-x, ze endaweni ka-y sibe no-sin 60. Singathi sizame kanjani ukufumana lo x nalo y ukuba ngubani? Siyayazi ukuba ucos weqondo lethu uthi alingane nomlinganiso ka-x, aze usin weqondo lethu alingane nomlinganiso ka-y. Masithi sizizobele unxantathu wethu okhethekileyo. Lo nxantathu uneqondo u-90. Siza kuthi sikwazi ukufumana umlinganiso wamacala. Siyayazi ukuba xa sidibanisa amaqondo kanxantathu kufuneka sifumane u-180 degrees. Loo nto ithethe ukuba elaa qondo lesithathu lizawuba kuba ngu-30 degrees. Sibe nonxantathu okhethekileyo obizwa ngokuba 30, 60, 90. Ndiza kuthi ndinikhumbuze kancinci ngeyona nto yenza lo nxantathu akhetheke. Ukuba sinonxantathu onamacala alinganayo omathathu anomlinganiso ongu-1, mandimzobe lo nxantathu siza kucacelwa yile nto ndizama ukunicacisela yona. Masithi onke la macala anomlinganiso ongu-1 namaqondo omathathu alingana no-60. Masiyibhale yonke le nto apha phantsi. Ngoku ukuba sizoba umgca usuka embindini womzantsi kanxantathu uya kutsho kulaa kona iphezulu, siya kuthi sifumane oonxantathu ababini abafana twatse. Elaa qondo lipha phezulu liza kuthi lehlulahluleke phakathi, unxantathu ngamnye abe neqondo u-30. Kwakhona eli cala lisezantsi nalo ngokunjalo lizokuba nomlinganiso ongu-1 ohlulwahlulwe ngo-2, ngoba kaloku u-1 simhlule phakathi. Ukuba sinonxantathu ololu hlobo, amacala amabini sesinawo. Iza kuba ngubani elaa cala lesithathu ke ngoku? Sakuthi sisebenzise inkcazelo kaPythagoras. Ukuba sino-1, mandithi elaa cala lide siyalazi ukuba ngu-1, size eli cala lifutshane silazi ukuba ngu-1 ohlulwahlulwe ngo-2. Elaa cala limelene neqondo lethu liza kuthi libe ngu-root 3 ophindaphindwa ngelaa cala lifutshane likanxantathu wethu. Okanye ungathi usebenzise nalaa ndlela kanye kanye kaPythagoras, le isebenzisa i-square root ize isebenzise icala elide elithabatha elifutshane. Yeyona nto ibalulekileyo okanye ingundoqo ngalo nxantathu ukhethekileyo. Ngoku singathi siwufumane umlinganiso wala macala alo nxantathu ukwisangqa esikhethekileyo. Siyayazi ukuba umlinganiso weli cala limelene neqondo u-90 ngu-1, ngoba lo mgca ulingana nomgca osuka embindini wesangqa ze uyokungqubeka kumda wesangqa sethu. Eli lingezantsi lize libe ngu-1 ohlulwahlulwe ngo-2. Eli iqondo likhamisele ngakulo lize libe ngu-root 3 Ophindaphindwe ngeli cala lifutshane likanxantathu wethu. Loo nto ithethe ukuba sino-3 esiphindaphindwe ngo-1 ohlulwahlulwe ngu-2, sakuthi sibe no-3 ohlulwahlulwe ngu-2. Ngoku masibuyele kumbuzo wethu kwakhona. Isibalo sethu besibuza ukuba u-cos weqondo 60 ulingana nabani na. Siyayazi ukuba ulingana nomlinganiso ka-x. Siyabona ukuba u-x ngoku ulingana no-1 ohlulwahlulwe ngu-2, yaye onodibanisa. Loo nto ithethe ukuba u-cos pi ohlulwahlulwe ngo-3 ulingana no-cos 60 olingana no-1 ohlulwahlulwe ngo-2. Ngoku masenzeni u-sin ka-pi ohlulwahlulwe ngo-3. U-sin ka-pi ohlulwahlulwe ngo-3 ulingana no-sin weqondo u-60. Loo nto iphinde ilingane nomlinganiso ka-y. Yaye lo y unodibanisa. Loo nto ithethe ukuba sizoba no-root 3 ohlulwahlulwe ngo-2. Ngoko masenze isibalo esilandelayo. Kufuneka senze iqondo u-120. Ukuba uyajonga singathi xa sifuna u-120 siphinda songeze nje elinye iqondo elilingana no-30 degrees. Siya ngapha ngasekhohlo ngoba kaloku amaqondo wethu angamaqondo anodibanisa. Ngoku ukuba usuka pha kwi-x-axis okanye mandithi kwisiqu se-x-axis uhambele ngasekhohlo uya kufika ku-120. Kwakhona, masizobe omnye unxantathu okhethekileyo kweli cala. Siza kuthi simsebenzise lo nxantathu. Eli qondo lilapha kunxantathu libizwa ngokuba reference angle. Liqondo esithi sifumane ulwahlulo lwamacala sisebenzisa lona. Eli qondo lithi libe nomlinganiso ongu-180 uthabathe u-120. Loo nto ithethe ukuba eli qondo liza kuba ngu-60 degrees kwakhona. Ngoba kaloku u-60 umdibanise no-120 uthi asinike u-180. Kwakhona sinonxantathu okhethekileyo. Unxantathu wethu ngu-60, 90, 30. Into yokuqala esiyifunayo kukuba iza kuba ngubani ke ngomlinganiso wamacala wethu. Sesiyazi kwangoku ukuba elaa cala lide lilingana no-1 ngoba kaloku ukusuka embindini uya kutsho kumda weqanda ngu-1. Ngubani eli cala lika-y? Ukusuka phaa kwi-x-axis uya kutsho phaa kumda wesangqa sethu. Siyabona ukuba sesilazi phofu eli cala ukuba lingu-root 3 ohlulwahlulwe ngo-2. Ngoku liza kuba ngubani eli cala limelelene neqondo u-30? Eli cala liza kuba ngu-1 ohlulwahlulwe ngo-2. Ngoku xa sisebenza ngala macala siwaziyo, iza kuba ngubani u-x no-y phaa kulaa ndawo umgca weqondo lethu udibana khona neqanda lethu. Siyayazi ukuba u-x ulingana no-cosine theta. Loo nto ithethe ukuba sizoba no-cosine ka-2 pi ohlulwahlulwe ngo-3 aze alingane no-cosine ka-120 degrees. Uzolingana nabani? Siyayazi ukuba sithetha ngomlinganiso ka-x ophaa kulaa ndawo. Ngubani umlinganiso ka-x? Umlinganiso ka-x ngu-1 ohlulwahlulwe ngo-2, kodwa lo 1 ohlulwahlulwe ngo-2 ungasekhohlo kuka-0 we-x-axis. Loo nto ithethe ukuba umlinganiso ka-x wethu ngu-negative 1 ohlulwahlulwe ngo-2. Masenze u-sin. U-sin ka-2 pi ohlulwahlulwe ngo-3 ukwalingana no-sin ka-120 degrees. Iza kuba ngubani? Siyayazi ukuba ilingana nomlinganiso ka-y. Umlinganiso ka-y Usafana nomlinganiso ka-y wesasibalo besisenzile ekuqaleni, esi singu-root 3 ohlulwahlulwe ngo-2. Loo nto ithethe ukuba impendulo yethu izokuba ngu-root 3 ohlulwahlulwe ngo-2. Masiqhubekekeni ke bahlobo bam, masenzeni u-240 degrees ngoku. U-240 yena uza kuthi enzeke njani? Kuyafana nokuba songeza nje u-60 apha kumzobo wethu, ngoba kaloku ukuba uno-120 uze udibanise u-60, xolweni, ukuba uno-180 uze udibanise u-60, uyakuthi ufumane u-240. Ngubani ke laa qondo? Elaa qondo sisebenza ngalo kwakhona silibiza reference angle. Iza kuba ngu-60 degrees kwakhona, ngoba kaloku ukuba uno-180 degrees uze umdibanise no-60, uthi kwakhona ufumane u-240. Masenzeni unxantathu kwakhona kwenzele sizawukwazi ukufumana amacala wethu. Ukuba uyajonga kwakhona sinonxantathu okhethekileyo, 30, 60, 90 degrees. Siza kuthi sisebenze ngalo nxantathu wethu ukufumana amacala wethu ukuze sizawukwazi ukufumana u-x no-y phaa kulaa ndawo umgca weqondo lethu udibana khona nomngqa wethu. Sesiyenzile ke le nto amatyeli ngamatyeli amanintsi bahlobo bam, kufanele uba sesiyazi ngentloko ngoku. Siyamazi umlinganiso ka-y ukuba ngu-root 3 ohlulwahlulwe ngo-2. Siyayazi nokuba elaa cala lide lilingana no-1. Nje singavele senze singaphozisi maseko. U-cos weqondo u-4 pi ohlulwahlulwe ngo-3 ulingana no-cos ka-240. Iza kuba ngubani? Siyayazi ukuba le nto ilingana nomlinganiso ka-x. Kwakhona ukuba uyahamba usuka phaa ku-x ongu-0, uzobona ukuba uya ngasekhohlo kangango-1 ohlulwahlulwe ngo-2. Loo nto ithethe ukuba impendulo yethu izokuba nguthabatha 1 ohlulwahlulwe ngo-2. Ngoku masenzeni usin ka-4 pi ohlulwahlulwe ngo-3. Usin ka-4 pi ohlulwahlulwe ngo-3 ulingana nosin ka-240. Siyayazi ukuba iyonke loo nto ilingana nomlinganiso ka-y. Iza kuba ngubani u-y apha kule ndawo? Uzojonga nje uzobona ukuba xa usuka phaa ku-y ongu-0 uye wehle uye ezantsi. Loo nto ikuxelela ukuba kwindlela ka-y uye uhambe kayi-negative root 3 ohlulwahlulwe ngo-2. Masenzeni lena yokugqibela ke bahlobo bam. U-5 pi ohlulwahlulwe ngo-3 olingana no-300 kwimo yamaqondo ebizwa ngokuba degrees. Into sakuthi siyenze, siza kuthi sizobe iqondo elilingana no-30 apha ngasekunene. Kwakhona siphinda sifune iqondo esakuthi sisebenze ngalo. Ukuba uyahamba ujikeleze, uyayazi ukuba uyakuthi ufumane u-300, iqondo elingu-300. Kodwa iqondo esakuthi sisebenze ngalo lelaa qondo lingu-60, ngoba uyayazi ukuba xa uvala iqanda lakho uye ube no-360 degrees. Kodwa ke apha sifuna u-300 degrees. Loo nto ithethe ukuba iqondo esithi sishiyeke nalo phaa iphinda ibe ngu-60 kwakhona. Ngoku siza kuthi sisebenzise lo 60 ukuze sifumane amacala wethu. Kwakhona sakuthi sizobe unxantathu okhethekileyo. Njengoba sinalo nxantathu wethu ukhethekileyo, ukhethekile ke ngoba sinala maqondo angu-30, 60 no-90 kwakhona. Siyayazi ukuba eli cala lide lilingana no-1, eli cala limelelene neqondo u-60 lilingana no-root 3 ohlulwahlulwe ngo-2. Xa ke ngoku sinala macala onke, masizame ukufumana umlinganiso ka-x noka-y phaa kulaa ndawo umgca weqondo udibana khona nomngqa wethu. Sizawuba no-cos ka-5 pi ohlulwahlulwe ngo-3 olingana no-cos ka-300. Ngubani umlinganiso ka-x apha kule ndawo? Umlinganiso ka-x apha kwakhona ulingana no-1 ohlulwahlulwe ngo-2, kodwa ngoku ukweli cala linodibanisa, loo nto ithetha ukuba impendulo yethu izokuba ngu-1 ohlulwahlulwe ngo-2. Ngoku masenzeni u-sin ka-5 pi ohlulwahlulwe ngo-3, olingana no-sin ka-300 degrees. Siyayazi ukuba u-sin weqondo ulingana nomlinganiso ka-y. Umlinganiso ka-y ke siyamazi ukuba ngu-root 3 ohlulwahlulwe ngo-2, kodwa kwakhona into ekufuneka siyiqwalasele kukuba siyehla siyezantsi ukusuka ku-0. Loo nto ithetha ukuba sino-negative root 3 ohlulwahlulwe ngo-2. Sibe ke ngolo hlobo, bahlobo bam, sigqibile isibalo sethu.